Ишкему он бисчел, тихся Россияда, литература шелатып шаралпырган. Анзы тихтен немес. Кызның уламох на үшеткен тюльнің сағыз көгізін алғыдарында хос сүстін күзі сийны шоқ арлағы. Шиамғы на технологиялар тұзында шон книга тыңны тартылбеністі. Ол керекті түзі дәріпеугенің республиканың үгірішілер пілезін телекчен паза наука істедігілі институтары хады бірге тоғынып, хакасияны писателері олған ырғатып проект кемініп салғанар. Бұшылды ол чұртосға керіліп бастан. Аны хостыра үгірішілерінің аймақ тоғыз апарары көрілші. Прежде того, докс не мем палерный я хостер, паза комиссар послуганар. Институт пистен шелтозлганди югреды методика пособия знсарар. И кинди зия электронные пособия сгарлар прай прихтерилган пособия види клиптерги. Марагда оту палган Артур Гольцман. Ол крип палде Санкт-Петербургта кинематография институтнуга. Ол шахсы. Бұл жүрім хостыры Пүл Алтай Аймандағы Қарақ үстіп тұнық лагерінде шаяшылар жолын жетіп смена тоғылған. Анды литературада күстерін нағы сынып жатқан олағыз қызжақтар тұнанғынар. Мұнды оларға шаяш ұстарын теледерге прай ұңдайлар берілген. Үгірді семинарлар, мастер-класстар паза писателерінің тоғазығылар іштірілгенер. Мұнды олар аймақ книгалар қақыр тұрғанар. Саңайда соның по олғынардың санықлы кізі шаяшы тоғысының айғысын, Жекінегінің нанжаласқаны чұртасты бірде теке барбас. Көпілісті кізі ол қайдеде көп литератураны қығырған кізі бұлшая. Аның ары қайдығында бүз көпілісті инженер, математик болзын, еші аның көңіне сағызын прай ол тұлдыры, болдыры үшін анды литература керіке. Школа қазны стандарттарына кіршеткенде тоғысты әдек на шолар табарға келісше. Литература үгірчілеріне оға тұзылық болар Хакасияның писателерінің шаяшы тоғыстары соғылған қабы жақ. Андағы книгаларыны олғанар қайдеда қықырсаларға керектер. Бір рюкзачоктың үстінде Хакасияның базылғын президентіне, екіншісінде орыс тілі президентіне. Так вот, бұл рюкзачок, я шүкір парысты, ойлы парысты, пастағы шарым жылда шибірге сегіз школыда. Ол табырақ ойлап шыққан рюкзачок. Школына школы қойнышы. Е, аны ол школады бір ай болшы. Аны олғанар пара қығықшалар, аны ол рюкзачоктың ебірі пара аймақ басқа немі тоқстыр етішелер, конференциялар, немі тегелек столлар, үзіргілер, талызғылар ана да басқа. Литература сұрғыларына чарылдылған үзіргді Хакасияның писателері Илья Топоев, паза Юрий Иванов аралысқанар.